Tere õhtust, head vaatajad! Järjekordne rahvaadvokaadi saade on algamas ja täna me jätkame juttu teemast, millest me väga palju ei taha mõelda ega rääkida, aga millest rääkida tuleks hoopis rohkem, kui me seda tavaliselt teeme. Me räägime ikka vaesusest ja räägime sellest ka nüüd professor Ülo Vooglaiuga, kes on sotsioloog, sotsiaalpsühholoog, pedagoog, õpetlane, kes on oma pika elu ja teadlase karjääri jooksul nende teemadega väga palju kokku puutunud. Ja kui me eelmistel kordadel, hea Ülo, oleme rääkinud vaesusest üldse ja oleme aru saanud, et seda defineeritakse peaaegu et igas maailma nurgas üsna eri moodi ja oleme rääkinud riiklikul tasandil sellest, siis võib-olla täna me alustaksime sellest individuaalsest tasandist ja mitte sellest, et me hakkame rääkima ühest täiskasvanud vaesest inimesest, kelleni me jõuame ka, aga alustame väikesest lapsest. Sünnib siia ilma üks kodanik, üks laps, kellel on ette teada, et see keskkond, kuhu ta sünnib ja kus ta hakkab kasvama, on isegi meie mõistes väga, väga kasine. Ja kasvukeskkond on kahtlemata väga oluline tegur selles kompleksis, millest sõltub inimese areng. Isiksuseks, kes on suuteline iseseisvalt mõtlema, tegutsema. Ja nüüd me peaksime looma küllalt täpse ja selge ja süsteemse ülevaate selle kohta, millest koosneb kasvukeskkond. Ja esimeseks arenguetapiks on kahtlemata see sama üsaharidus ja see embrionaalne faas inimese arengus, kus ta ka omandab selle baasilise aluse. Mis on palju olulisem, kui me seda väga sageli üldse meelde tuletame. Nimetame seda üsahariduseks, aga see potentsiaal, mis inimeses on, tema geneetiline põhi, on väga tähtis. Kumab see olulisem on? Kas see emapoolne panusele selles embrionaalses alusmaterjalis või isapoolne? Sellele küsimusele on väga raske vastata, sest ma arvan, et põhimõtteliselt on mõlemad. Aga mis on oluline siin praegu? Munarakud on juba valmis kõik, kuid spermatosoidid vahetuvad, cirka 10-11 päeva jooksul muutuvad. Ja kui ikkagi kurjale kirja saatmisel oli isa raskes joobes või on selle vahepeal olnud seal deliiriumis ja nii edasi, siis on väga suur tõenäosus, et edasi läheb mitte ainult see geneetiline potentsiaal, mis isal on, vaid ikkagi laps võib olla üsna kasinate intellektuaalsete eeldustega, närviprotsessid kulgevad aegluselt, kõne on kohmakas, fantaasia on nõrk, mälu on nõrk, ei jää meelde ja nii edasi, nii edasi. See sel juhul ei ole lapse süü. See on tema õnnetus, kui see süüdi on siis isa. Aga nüüd edasi see kodu, see materiaalne pool on muidugi tähtis ka, kuidas on seal elamistingimused. Aga ühtlasi ka see hellus, õrnus, armastus, hoolivus, see südamlikkus ja see, need helid, see toit ja liikumine ja suhtumine sellesse ilmakodanikku. See, kas tal on edasine kasvukeskkond, on turvaline, kas temast hoolitakse, seda hoitakse ja armastatakse. Ega sellest ei pruugi rääkida, aga seda tunneb
rääkimata veel paremini kui mingite sõnade kaudu. See on kasvukeskkond ja sellest sõltub see, milliseks inimene kasvab. See sama pärast kahtlemata on eriliselt rasked kohad on need üleminekud. Ja pole ju kahtlust, et kõige raskem üleminek on sündimine siia ilma inimesel. Aga edasi tulevad ju teised üleminekud. Ja pärast sündi kolmanda eluaasta lõppu umbes on see periood, mida me hariduse poole pealt nimetaksime siis pesahariduseks, kus inimene omandab ema keele ja mina teadvus kujuneb ja kujunevad aru saamad ilust ja inetust ja sobivust ja sobimatusest, kohatust ja kohasest ja suhted teiste inimestega ja aru saam oma kohast teiste keskel ja nii edasi. Nii et, ja siis juba algab see alusharidus ja, või see periood, kus inimene omandab alushariduse, kus juures ei alga muidugi alusharidus, vaid elu jätkub, aga järgmises faasis juba pärast seda üleminekut, mis nimetatakse negatiivismi perioodiks. Ja siis juba üleminek, kus ta läheb kooli, iseseisvalt peab hakkama saama juba ja jällegi. Ja nüüd sel juhul me vaatame haridust kui elu valmisolekute kujunemise elukestvat jada. Küsimus sellest, milleks on vaja, millises eas valmis olla. Eri eas poistel ja tütarlastel, eks ole, ja meestel, naistel. Võtta, siin ongi nüüd see hariduse sisu. Valmisolekute kujunemise elukestev jada. Ja ei ole niimoodi, et haridus on oluline seal lastel, eks ole, ja antakse koolis. Ja midagi ei saa seal anda. Haridust põhimõtteliselt ei saa anda. Võimalik on korraldada nii, et kasvukeskkond oleks arengule soodne. Aga nüüd tuleme küsimuse juurde, noh, mille puhul ma arvan, et nii mõnigi televaataja tahaks mind sakutada, aga kui me nüüd räägime sellest, et kui laps sünnib vaestesse oludesse ja vaesed olud omakorda tekitavad noh, kogu perekonnale, ükskõik kui suur või väike ta on, see tekitab probleeme. Laps tegelikult kasvab väga stressirikkas ja murerikkas keskkonnas ja isegi kui ta nüüd jõuab oma vanusega sellisesse etappi, et nüüd on oma aeg ja võib olla ka õnneks koht, kuhu näiteks minna laste aeda, siis tegelikult need lapsed tulevad ju väga erinevatest kodudest. Nende valmisolek, teistega suhelda, aru saada, mida nende käest oodatakse kaasa lüüa, nende sotsialiseerumisaste on erakordselt erinev. Kuidas nüüd teha nõnda, et aidata neid järele, kellel see kasvukeskkond, see kõige esmasem, see kodune kasvukeskkond, mis on olnud teinekord ikka väga nikel, kuidas nüüd aidata neid jõuda järele nendele, noh, ütleme, kes tulevad normaalsetest kodudest? See on põhjapanev küsimus ja ma kardan, et päike läheb looja enne, kui me saaksime selle käsitletud. Ja seda väga lühidelt vastata mina ei suuda ja ma kardan, et minu asemel siin keegi teine ka ei suudaks. Aga ma arvan, et me mõningatele detailidele võiksime siin tähelepanu juhtida. Ma arvan, et ikkagi kui vaadata õppe, kasvatuse ja kogemuse ühtsust, mitte õpet pelgalt, vaid õppe, kasvatuse ja kogemuse ühtsust, siis on kahtlemata primaarne on kasvatus, mitte õpe, kasvatus. Ja see, kuidas inimene kõigepealt õpib tundmise ennast ja oma suhted teiste inimestega käitumist, hoolivust, tähelepanelikust, julgust, ettevaatlikus samal ajal ja võimet loobuda, võimet jagada, võimet rõõmustada selle üle, et teistel on hea ja nii edasi, nii edasi. Siin on lõpmata keerukas isiksuse kujunemine on see keskne asi. Ja pole karta, et see keegi teeb järsku liiga palju. Mida rohkem seda, mida olsamalt ja kolamlikult seda parem. Ja väga oluline asi on nüüd, mis on siis, kuidas vanemad ja vanavanemad ja käsitlevad nüüd põhiprotsessi, millele peavad olema põhimõtteliselt allutatud kõik teised protsessid. Just. Ja selleks protsessiks on kahtlemata lapse areng. Nii kodus, koolis, lasteaias kui ka ükskõikus lapse areng on põhiprotsess,
mitte riiklik õppekava täitmine või mingi õppetöö või õpetamine või mingisugune, vaid lapse areng, lapse keskne, mitte tegevus keskne. Ja nüüd saab vaadata, mis soodustab lapse arengut ja mis raskendab või takistab. Sellel, mis soodustab, roheline tuli kogu aeg ees, ööd ja päevad. Ja sellel, mis seda, mis takistab, raskendab lapse arengut, ei tohiks üldse olla. Ja nüüd nii palju, iga üks saab aru, iga täiskasvanu inimene saab aru, mis on soodne lapse arengule ja mis ei ole soodne. Ja nüüd saab teha ka kitsastes oludes, on võimalik väga hoolivalt suhtuda ja otstarbekalt käituda. Sul on siin väga kenasti välja toodud, et see tunne, mis peaks lapsel olema, isegi siis, kui olud on kitsad, aga ka siis, kui vanemad on väga rikkad ja ei tea, kus oma aega ja raha kulutada. Lapse jaoks maast ja madalast on oluline tunne, et ta on hoitud, armastatud ja austatud, et ta on kaitstud, ta on vaba ja iseseisev. See on see järgmine aste. Ja need ongi tagasi. Ja edasi tuleb, et ja nende eelduste toimimisel ta tahab olla töökas, ta tahab olla ustav, truu ja õiglane, sest ta on seda näinud juba maast ja madalast. Et kui sa oled, et tähtis on armastus, vastastikune austus, see, et kaitstakse nõrgemaid, ei piirata mõtetult kellegi vabadust, vaid arendatakse tema siseseisvust, siis on ju lihtne hakata edasi nii-öelda sammuma sellel teel, et olla töökas ja olla ustav ja truu ja õiglane, nagu sa siia oled väga kenasti need ritte seadnud. Mis te lausa rohutan, et nendest asjadest ei pruugi rääkida, aga iga inimene tunneb seda kõike. Ja see tunne, mis kaasneb kogemusega, see on võrratult tähtsam kui mingisugune jutt. Eeskuju on see, mis kujundab inimene. Kui nüüd seda ei ole, kui see esmane kasvukeskkond kahjuks seda kõik ei paku, ei ole isegi ema või isa, üks on töötu, mõlemad on töötud, vanaema ja vanaisa ei tunne huvi või ei olegi teada, kas nad on kusagil olemas. Kui puudub, nagu kusagil lugesin, üks ainumaski täiskasvanud inimene, kelle suhtes laps tunneb, et see inimene hoiab teda ja armastab ja ta võib alati tema poole oma probleemidega ja ka rõõmudega pöörduda. Siis need lapsed on ju juba jäänud millegi poolest vaeseks. Me ei räägi sellest materiaalsest tasandist, sellest rääkimata. Kahjuks on sulle õigus, mis teha. Aga mida me siin televisiooni kaudu, kus pöördus rahva poole, keegi vaatab ja mõtleb kaasa, arutatakse perekondades ju. Ja ma arvan, et me võiksime siin sõnastada mingi hulga printsiipe. Ja iga üks vaatab, kuidas neid arvestada, aga täiesti võimalik, et neid on kogu aeg arvestatud ja mõnes perekonnas arvestatakse, peetakse tähtsaks, mõnes pole veel jõutud, aga leitakse ka, et jah, muidugi. Et midagi nagu puudu. Jah, ja siis hea meelega hakkatakse tasapisi järgima ja seda ei maks arvata, et keegi teine kõrvalt kuskilt tuleb, et hakkab tegema meie asemele. Ei teaka. Me peame ise hoolitsema selle eest. Ja ma nimetaksin mõned. Ma esimesena nimetan ande. Varese avastamise ja andehoidmise printsiip, andehoiuprintsiip. Kõik lapsed on andekad. Kõik lapsed on andekad. Ja see on, ainult me ei tea, milles nimelt ja peab väga vaatama, mille poolest loodus või looja, kes kuidas nüüd vaatab asja, on helde olnud. Ja seda, mis on sündinud inimesele siia kaasa, seda imet, seda peab hoidma nagu silmad ära. See on kogu järgneva elu ja igasuguse õnne esmane allikas, see anne, mis inimeses on, sünnipärase eeldusena. Aga nüüd tuleb luua tingimused, et see anne ei hukkuks ükskõik mis põhjusel. Ja täiesti võimalik näiteks, ma toon siin pisikese kõrval võike, täiesti võimalik, et inimene on sündinud siia, ütleme siis seatüüpi. Siga ja kana, eks ole, eesti keeles, vene keeles on sava ja ravaronok, eks ole, öökull ja lõoke. Aga mis see tähendab seatüüpi rütmiga? See tähendab, et naljalt enne kella 12 tooni peale ei võta. Võib silmad lahti kõndida ringi, aga just nagu magaks edasi, eks ole, ta unine omikul.
aga siis kuskil kella 12 paiku juba avaneb ja siis on sügav öötunnini väga ärkus ja silmapaistvate eeldustega. Noh, olgu muuseas siia märkusena kõrval öeldud, et näiteks Stalin ja Hitler mõlemad olid seatüüpi isikud. Aha, muide. Hommikul ei saanud kuidagi minema. Moskva ka oli ju tuledes sügav öötunnini, aga hommikul enne kella 12 polnud mõtet üldse tööle minna, sest kedagi Stalinit nagu nii pole ja mis keegi ei elista, ega karta pole vähematki. Aga see on kõrval põige. Nüüd teise printsiibina on nimetakse tervishoiu printsiipi. Ja tervis on siis füüsilise, vaimse ja sotsiaalse heaolu seisund. Ja mis on füüsiline, seda enamasti ju taibatakse ja teatakse. Aga mis on vaimne ja millest seisneb vaimne tervis ja mis on sotsiaalne ja millest seisneb sotsiaalne heaolu ja sotsiaalne tervis, need on natuke ehmased, aga me ei jõua need praegu lahti võtta. No, ainult nii palju veel küsin, aga noh, kui veel just nimelt see vaimse tervise tähenduseks ole selles kasvukeskkonnas ja ka lapse enda vaimse tervise puhul, meil ju nüüd muud ei räägitagi, kui depressiivsed me oleme. Noh, ilmselt ei käi see muidugi ainult eestlaste kohta. See paistab olema ülemaailmne probleem, aga noh, ütleme, kui nüüd materiaalsele kitsikusele täiskasvunud inimeste tähelepanu, noh, puudulikusele või vähesusele lisandub veel ka see, et võib-olla see üks või kaks lapsevanemad, kes noh, oma igapäeva murede pärast on raskes depressioonis, siis ilmselt meil ei ole põhjust loota, et see laps jääb sellest puutumata. No jah, ja pehmelt niimoodi öeldes. Aga depressioon, see on psühhiaatriline diagnoos, aga küsimus ei ole selles, pelgalt, kellele millised antidepressante seal määrata. Küsimus, see ei aita, kui probleem ei lahene. Muidugi, küsimus on ju selles, miks on niisugune seisund tekkinud. Just. Aga siin sotsiaalpsühholoogilised ja sotsioloogilised ja tegurid ja ühesõnaga see analüütiline töö on, noh, jälle ma püüan ka pehmelt öelda, puudulik. Tegemata. No ütleme siis niimoodi. Ühesõnaga see, et juhitakse tähelepanu, et väga paljud on depressiivses seisundis, selle eest on sügav kummardus ja kui see nii on, no, siis tuleb ikka seda avalikustada, mitte varjata. Aga nüüd on depressioon ei saa kõrvaldada. No, võib anda mingit tablette, no ja siis, aga see pole... Teatud perioodiks hakkab võib-olla natuke kerge või noh, oled lihtsalt niisuguses suminas, aga see ei lahenda probleemi. Zombiks, kui see pole mingit vajadust. Vaja onneks tegelda nüüd põhjustega ja sageli siiski ka põhjustega ja keskenduda nendele teguritele, mis tekitavad niisuguse võõrdumise, võõrandumise, indolentsuse ja marginaalsuse ja ütleme, absurdi situatsiooni sattumise, milles asi on, kus põhjused on. Tegelikust ei saa ühiskonnas muuta. Muuta on võimalik selle tegureid. Aga need tuleb ilusti avastada, sõnastada ja avalikustada ja luua süsteem nende põhjuste vähendamiseks. Me mõne teguriga tegelemisest ei ole mingit kasu. See on mingi mulja jätmiseks kellelgi mängimine, aga mitte tõsine. Aga noh, riiklikult mõtlev isik põlgab sellist lähenemist. Ja kui me nüüd mõtleme sellele, et kui see laps on juba noh, nii suur, et ta sellest kõige kitsamast perekonnaringist läheb välja, siis hakkab ju temale mõju avaldama ka see lähim naabruskond, eks ole, kui me mõtleme, see on siis kas küla või alev, eks ole ju. Ja kui seal on taolistest peredest palju lapsi ja inimesi, kes tegelikult jagavad väga paljuseid neid probleeme, siis ega nende omavaheline suhtlus ju ka neid probleeme ei lähe. Ja muidugi. Aga lähme nüüd need printsiipidega edasi veel. No nähtavasti peaks selles reas olema kultuurihoiu printsiip. Kõik tavad, kombed, traditsioonid, see, mida põlvest põlve on edasi antud ja hoitakse, mis võimaldavad inimesel aru saada, kes ta on. Noh, identiteet, eks ole. Poiss ja tütar, laps ja eestlane ja piirkondlik identiteet. Ja ühesõnaga tavad, kombed, traditsioonid, ilu ja vorm ja rütm ja kõik see harmoonia niimoodi. Edasi loodushoiu printsiip. Kõik elav, elu, hoiuprintsiip ja muidugi mõista suhte hoiuprintsiip, kuidas tekivad inimsuhted, kuidas
mis kuidas tekib usaldus, austus, hoolivus, inimsuhted. Kas leida ja hoida sõpru esimesel tasandil. Ja suhelda saavad subjektid. Kui keegi käsitleb kedagi siis manipuleerimise objektina, siis ei olegi suhtlemist, siis on kohtlemine ja kohtlemise tegurid on hoopis muud. Kui lasteaias või koolis või ükskõik kus kohal, ka kodus, vanemad näiteks kohtlevad last, mitte ei suhtle temaga, no siis on kurikarjas kohe. Ja selle tagajärjed on hirmsad. See asi ise on meie jaoks mingi väga ennetu asi, aga mis selle endaga kaasa toob, seda peab... Laps saab sellest ju eeskuju terveks eluks. Ja tagajärjeks on see, et ta ei oska, ei taha, ei suuda suhelda. Ja mis selle kaasneb omakorda? Vaesus, suhete puudumine, kõrvale jäetus, tõrjutus ja sada. Nii et üksikute tegurite tundmise on vajalik, aga mitte küllaldane. Küllaldane on süsteemi tunnetamine ja mitte süsteemsed käsitlust. Üks kõik, mis valdkonnas on, kõik üks praht, põhk. Ma ei tea, kõik halvad sõnad ma ütleksin praegu, aga televiisor siis sobi. Aga nüüd see teadmine sellest, eks ole, no ütleme lapsevanemad, me oleme sellest vist ka sinuga rääkinud varem, et no selleks, et saada autojuhi load, eks ole, selleks peab läbima teatud koolituse ja tegema läbi teatud eksam ja siis sulle antakse võimalus hakata liiklema teiste liiklejatega koos ja vahel. Lapsevanem, no väga sageli tundub nii, et no sünnib laps, siis ongi nagu kohe. Kõik tarkused on nagu kaasa antud. No joo, see on mingisugune erakordne rumalus. Infantiilselt saavad niisugust juttu ajad, eks ole. Aga kui nad kõrge koha peal on, siis on lihtsalt piinlik. Läheme edasi. Ja ma arvan, et järgmine võiks olla üks personaalse vastutuse printsiip. Ja see tundub väikse lapse puhul natuke, noh, kuidas nii, eks ole. Ja mis tema kas nõuame. Ja suured kõrged ülemused ei taha kuuldagi sellest, mis me väiksest lapsest räägime. Aga see on tähtis. Ja vaata, vastutustunne ja aktiivsus kujunevad. Teada on üks tee, kuidas kujunevad. Ja mis tee see on? See tee on otsustamine. Läbi otsustamise. Laps peab suutma juba teha otsuseid. No näiteks tahab minna õue, ütleme 3-aastane. No isegi ma arvan, teise eluaasta lõpus juba tahab õue minna. Ei maksa tal hakata ütlema, et nüüd paned potikud ja nüüd paned selle ja nüüd tuli seisab püsti, nüüd tuleb sulle see ja nii edas. Kõigepealt, kui ta küsib, et mis ma selga panen, siis tuleb talle öelda, et aga kas sa õue vaatasid, mis ilm õues on? Võibolla saab vihma või paistab päike või mis ilm, kuidas tuul on ja kas on külm ilm või soe ilm ja sa pead ju mõtlema, mis sa selga paned. No ja nii inimene hakkab käima akna juures, vaatab, uurib asja, mõtleb, last läheb natuke aega, mis siis. Aga printsiip on selline, ära ütle lapsele seda, mida ta võiks mõelda välja oma peaga. Aitada ta tasemele, kus ta suudaks orienteeruda, ette näha. Ja otsustada, mis siis juhtub, kui ma teen nii teisiti kolmandat moodi, mis moodi üldse võimalik on ja miks me peaksime eelistama ühte või teist varianti. Ei ole võimalik õpetada inimesele kõike seda, mida elus läheb vaja. See ei ole põhimõtteliselt võimalik. Ta peab seda ise õppima ja kogema. Jah, ja võimalik on aidata ta tasemele, kus ta suudab mõtelda, kus ta suudab analüüsida, vaadata plusse ja miinused ja võrrelda ja leida nende võimalike varianti tulgast sobivam ja otsustada, et niimoodi hakkame tegema ja siis juba. Aga küsimus, kes vastutab nüüd? Vastutab see, kes otsustas. Ja nii kui inimene jätta otsustamisõigusest ilma, jääb ta ühtlasi ilma vastutamisõigus. Ja selline haridus, kus ei ole aktiivsus ja vastutus muide kujunevad koos, selline haridus, kus pole ei aktiivsust ega vastutust, on vastutust tundetu tegevus. Nii ei tohi teha. See on harimatus tagajärjeks. Haridus ei ole see, et mingid teadmised ja oskused, millega arusaamisvõime samal ajal puudub. Haridus on subjekti seisund, valmisolek, elada, olla kodanik. No sina, kes sa oled neid asju uurinud ja tegelikult ka väga palju näinud, ütleb, kui palju on Eestis praegu näiteks selliseid
lasteaedu, kus on nendel õpetajatel ja kasvatajatel sellised oskused ja teadmised, et nad oskavad ja kas on ka võimalik, näiteks kui sa oled õpetaja ja rühmakasvataja, sul rühmas on 25 last. Kas see on võimalik, kui jätame nüüd ja vaatame ikka rohkem nende laste poole, kellel kodust ei ole nagu eriti midagi kaasa antud? Jah, noh, ega ma ju täpselt ei tea, aga tähtis on, et nii vanemad kui ka need, keda vanemad appi paluvad, mõtlen nii lasteajas kui koolis ja igal pool mujal, spordi ja kunsti ja igal pool on ju õpetajaid, kes peaksid olema ja tundma ennast eeskätt kasvataja, mitte pelgalt õpetaja. Väärtuseks on õppe, kasvatuse ja kogemuse ühtsus, mitte õppe. Ja kui üks nendest kolmest puudub, pole teisele erilist tähtsust. Tähtis on nende ühtsus. Ja ma ei oska vastata sellele küsimusele, aga ma tahaksin loota ja isegi uskuda, et need, kes valmistavad ette õpetajaid ja kasvatajaid või neid, keda kutsutakse õpetaja ameti kohale, oleksid küllalt arukad, et aru saada, et mis nende hoolde on usaldatud. Nende hoolde on usaldatud isiksus. Demokraatias ja on olemas terve hulk poliitilisi ideoloogiaid, aga ka teooriaid, mis ütlevad, et ühes demokraatlikus riigis peab kooliharidus olema egalitaarne. Et see on see ühtsus ja võrdsuskooli põhimõtte, et nii pea, kui me hakkame tegema koole andekatele, rikkamatele, kellele iganes, siis me tegelikult juba maast ja madalast hakkame vähemasti veelgi süvendama seda ebavõrdsust, mis tegelikult võib olla juba kaasa antud sellega, et üks laps nii-öelda sünnib rikkasse perekonda, üks niisugusesse keskmisesse perekonda ja üks laps sünnib perekonda, mis on vaene ja võib-olla isegi väga vaene ja võib-olla ka asotsiaalne. Aga nüüd, kui me jõuame selle juurde, et kas see ühtluskool suudab kõik ära ühtlustada? See on väga irriteeriv küsimus. Väga raske küsimus ja selle üle on ju vaieldud Eestis ja kõikides maades ja see vaidlus käib kogu aeg. Põhimõtteliselt on ju õige, et kool ja igasugused lasteasutused ei tohi, põhimõtteliselt ei tohi süvendada mitmesugused vastuolusid ühiskonnas. Põhiseaduse järgi on igal inimesel võrdne, kõigi teistega võrdne õigus haridusele. Aga kui hakata natuke süvenema, siis näeme, et nii-öelda haridusametnikud kujutavad ette, et õigus haridusele tegelikult tähendab kohustust käia koolis ja mitte lihtsalt koolis, vaid ükskõik millises koolis. Ja olenemata sellest, millised on õpetajad seal, milline on kasvukeskkond tervikuna, millised on õppesuhted ja nõnda edasi, milline on infrastruktuur. Ja kahjuks inimesed sünnivad siia ilma väga erinevatena. Ühesuguseid ei ole. Nagu ei ole ühesuguseid lehti ühel puulgi. Pole. Kõik on erinevad. Ja kui ikkagi laps on sündinud siia erakordse mäluga, erakordse fantaasiaga, väga kiire mõtlemisega, omandab lennult, loeb luuletuse korra läbi ja juba on peas, siis paned niisuguse lapse nende hulka, kes loeb 10 korda ikka ei jää meelde ja aru ei saa seostest ja sõltuustest, kellega peab õpetaja nägema kurja vaeva päeva läbi, et jagaks lõpuks mingi seose välja. Selle kõrval läheb anne kaduma. Küsimus, kes vastutab? Kes vastutab selle eest, et laps lasti raisku? Ühtluskool, põhimõte. Kas see on mõistlik? Ei ole ju. Aga nüüd peab hakkama mõtlema, kuidas siis toimida.
ja nii mõnigi on ju avaldanud arvamusi, et noh, koolikatsed ja need on saatanast, eks ole, neid ei tohi teha lapsele, eks ole. Ja tõepoolest väga raske. On raske. Aga kui lapse näiteks on tõesti selline, kes noh, ei avane, juba on 7-aastane, aga tähed sõnaks kokku ei käi, no mitte kuidagi. Ja 2+2, no ei tule, ei tea, on 7-1, midagi. Ja kirjeldada ei oska, seosed ei näe. No siis ei ole ju vanemate seisukohalt ka mõistlik. Ei ole mõistlik panna ta nende hulka, kelle see kõik on nalja asi, kes kõik loevad soravalt juba. No, ta tunneb ju alaväärsuskompleks tekib lapsel sel puhul. Miks me peaksime seda tahtma? See on lapse suhtes kuritegelik käitumine. Aga järelikult peab pedagoogidel olema hoidu ja tuvastada, milline on lapse arengutase praegu. See ei tähenda, et tema intellektuaalsed eeldused oleksid nõrgad. See tähendab, et kasvukeskkond on olnud niisugune. No, nüüd tuleb kuidagi siiski võtta meetmeid selleks, et kasv oleks mõnevõrra teistmoodi ja jõuaks järele. Väga palju lapsi, eriti poisse, näiteks satub koolis ränka olukorda. Asi ei ole selles, et poiste arengutase on madalam, aga asi on selles, et poiste ja tütarlaste arengutrajektoor on teistsugune. 7-aastastel tütarlastel algab intellektuaalse tõusufaas. Sama vanadel poistel algab emotsionaalse tõusufaas. Ja ütleme, 9-aastased poisid on üksed, üks hädavaresed ja päris nutavad iga asja pärast ja on üks ellikud ja õrnad ja saavad haiget ja pisar lahti. Tütarlapsed on üks, saavad hakkama kõikide asja. Tüdrukutel esimeses klassides ühtegi raskust. Enamik, noh, muidugi on erandid, eks ole. Aga ja tüdrukud saavad iga asja eest kiita, no poisid saavad ainult noomida, et jälle on asjad kadunud, üles on nad liig, ei saa hakkama, noh ja nii edasi, meel kurb, eks ole. Ja üsna paljudel poistel kujuneb alaväärsuskompleks, tema ei suuda, tema ei saa, tema ei jõua, edasi, ta ei hakka pingutamagi. Juhtub seda, aga tuleb ette ka seda, et poisid hakkavad pahaseks, pahuraks, tahavad ka kuidagi silma paistuda. Muutuvad agressiivseks. Muutuvad kaasordud eneseagressioon. Just. Ja tulevad... Hakkavad ennast lõikuma. Ja teevad teiste laiget kuidagi moodi esile ka kuidagi ja hakkavad tülitsema. Ja, aga kui ikkagi juba on tekkinud niisugused hälbimised, siis on suur tõenäosus, et need aina kasvavad. Need on raske pidurdada. Aga nüüd jällegi jutt ei ole selles, mida siis küll peale hakata. Jutt on selles, kuidas vältida niisuguse seoste tekkimist. Ja ma arvan, et Eesti kogu haridussüsteemi kirstunaelaks on õpetajate ettevalmistus. See on nii nõrk. Ja mul on õudselt hea meel, et lihtsalt siiski paljud inimesed on valinud endale selle erakordselt raske töö. Erakordselt olulise, aga see asjaolu, et õpetajate ettevalmistus on väga vilets, jätab kogu haridussüsteemile ja tegelikult kogu rahvale raske tagajärje. Kusjuures seda algas juba nõukogude ajal. Õpetajaks peaks saama eriti eredad, kõige andekamad, kõige säravamad isiksused, sest eeskuju tähtsust üle hinnata võimalik ei ole. Eriti kõrge palgaga, eriti tunnustatud, austatud isikud. Ma olen ükskord olnud ka Jaapanis ja näinud, kuidas pargis jalutades perekonnad kummardavad siis järsku maani. Enne kummardati niimoodi ühjakult. Ja siis järsku niimoodi maama küsin, mis asjad olid nii sügavalt kummardad. No ja aga meile tuli vastu õpetaja. Ja see on üks kõige austavamad ametid. Ja Komenski ütles ka juba, et see on kõige austavamad päikese all. Ja õpetajast sõltub tulevik. Õpetajast sõltub, noh, ja see sama vaesus, mida me täna käsitleme, on ka mitte kooli nii väga, kuivõrd pedagoogilise personali tagajärg.
Ja see, kui kõne all on küsimus nüüd sellel, millele rõhku pöörata, siis jutt ei ole sellest, kuidas moodi, ainult sellest, kuidas moodi tõsta õpetajate palka, vaid kõigepealt sellest, kuidas korraldada õpetajate ettevalmistus nii, et see ei oleks häbi selle pärast. Ja siis juba on vägagi ja need, kes on oma ala niisugused silmapaistvad tegelased, väärivad tõesti kõrget palka. Ja mis see tähendab kõrget? See tähendab kõrgemate riigi ametnikega võrdsustatud palka. Mitte lihtsalt paar protsenti juurde, vaid kõrgema riigi ametnikuga võrdsed palka väärivad head õpetajad. Aga ütleme, need lapsed, kes nüüd tulevad ikka jälle nendest vaestest, probleemsetest perekondadest, nemad ei ole saanud endale valida ei vanemaid, ei kasvukeskkonda. Sattuvad nad kooli, nad on väga sageli ka kooli kiusamise objektiks, aga väga sageli ka subjektiks, nagu sa ütlesid, et see agressiivsus tuleb paratamatult, kuidagi tahaks nagu silma paista. Et kas oleks lahendus see, et meil oleks koolis täiendavaid psühholooge, sotsiaalpsühholooge, inimesi, kes tegelevad siis eraldi sellistest perekondadest tulevate lastega või eeldab see tõepoolest erinevaid koole? Mina olen seda meelt, et kurss selle poole, et erivajadustega õpilased õpivad teiste lastega koos, on õige. Mm-hmm. Aga samal ajal siiski paralleelklassides ja ega oma vaheline suhtus peab olema kindlus. Ja vahead aegadel ja igal pool majal ja see mõnikord on ikka erivajadustega lapsel silmupaistuvad väga head eeldused mõnel alal, näiteks muusikas. Ja aga võib ka olla niimoodi, et laps on düsgraafik, tee mis tahad. Näiteks, no Puškin oli ka düsgraafik. Ei osanud õigesti kirjutada. Geenius, kahtlemata geenius, aga õigesti kirjutada üldse ei osanud. Nii et kõik pidi ringi kirjutama ju. Ja neid on ju üks jagu teisigi, ma ei hakka nimetama. Võib-olla ka niimoodi, et lihtsalt arvutamine võimalik ei ole. Arvud ei oma tähendust. Just kalkuulija. Ja see on lapse eripära. See ei tähenda, et ta ei saa midagi. Tuleb leida tallegi selline rakendus, kus ta on või silmapaistev ja aga ta on sündinud siia sellisena ja see ei ole tema süü, see on tema õnnetus. See on minu mõelest erakordselt oluline, et lõpetades nüüd seda saadet ja kindlas lootuses, et pärast suvevaheaega, mis tuleb kõigile parem, rõõmsam, päikesepaistelisem kui eelmine suvi meil kõigil oli, et siis me kindlasti neid jutuajamisi professor Ülo Voogelaiuga jätkame, aga noh, kõige tähtsam on ikkagi see, et kõik lapsed on andekad, kedagi ei tohi stigmatiseerida, et noh, vaat sa oled niisugune, me, noh, aga, sest et tegelikult seda stigmatiseerimist meie ühiskondlikus elus on tegelikult väga palju. Täiskasvanud näitavad kohati väga halba eeskuju, ise stigmatiseerides teisi, halvustades, mida iganes. Et nende laste puhul ei tähenda see erivajadus, noh, lõpude lõpuks tõepoolest ka mingisuguse puudega laps võib olla erakordselt andekas, nagu sa ütlesid. Et nii suhtes rasketest oludest tulnud lapsi tuleb ilmselt lihtsalt erimoodi kohelda. Just. Aidata neid selle juurde, mille juurde teistel on tänu sünnile ja sellele esmasele kasvukeskkonnale olnud palju lihtsam jõuda, aga nendel on ilmselt ka võime selleni jõuda. Ja. Ma valmistasin tänaseks arutluseks, valmistasin ette siin ühe niisuguse asja, mis on minu arvates üsna sageli kogu selle õppe- ja kasvatussüsteemi ükses kirstunaelaks. Ja siin on kaks niisugust süsteemi. Üks on tunnetussüsteem, teine on tegevussüsteem. Ja ma, kui võimalik, võib-olla ma näitan seda, ehk see sobib siia. Ja siin on tunnetussüsteem nüüd. No kui inime sünnib siia ilma ja siis hakkab tunnetama ennast ja end ümbritsevat maailmas juba argitunnetuseks. Ta näpib oma sõrmi ja varbeid ja tasapisi hakkab ta, omandab emakeele siin ja sõnad ja
mis asjad ümbritsevad teda ja saab teada argitunnetus. Ja see on saadab inimest ja on talle ikkagi oluline elupäevade lõpuni. Aga nüüd arsti hakkab tasapisi tekkima juurde kunstiline tunnetus, kus ta võtab ilu ja rütmi ja vormi ja harmooniat. Üks asja laps saab joonistada, tantsida, kujundeid teha kogu aeg. Kunstiline tunnetus. Läbi kunsti tunnetab ennast ja maailma ja teisi inimesi. Ja siis tekib religioosne tunnetus, kus tekivad usk ja austus ja lootus ja igavikulised seosed ja usaldus ja kõik need niimoodi. Siis tuleb filosoofiline tunnetus, kus ta hakkab süsteeme tabama ja põhjuse tagajärje seoseid märkama ja niisugune tasapisi aina süveneb, eks ole, kus ta hakkab tervikuid tabama ja kompleksust ta märkama ja konteksti tabama ja nii. Ja siis tuleb teaduslik tunnetus, kus on faktimõiste ja kus on teooria ja metodoloogia, kus on täpsus ja korrektsus ja teaduslik tunnetus oma tähtsus. Ja siis kujuneb ka intuitiivne tunnetus ja pangem tähele, kõik suured otsused teeb inimene intuitsiooni varal. Ja kujuneb keskseks tunnetus, teeks intuitiivne tunnetus. Ja. Aga mis siin nüüd siis keeruline on, mis on tõeliselt tähtis? Sellistes süsteemides iga element sisaldab pisut kõiki teisi elemente. Iga tunnetussüsteemi element sisaldab pisut teisi. Aga mis siit järeldub? Järeldub, et kui sa mõnda nendest üldse ei tunne või meelega ignoreerid väljagi, siis ei saa olla väga hea üheski neist. See on nüüd põhimõtteliselt tähtis. See on põhimõtteliselt tähtis. Vastasel ju tegelikult meil on küllalt palju neid, kes teavad üsna palju, oskavad, mitte väga palju, ütleme, oskavad üsna vähe, aga oskavad ikka ka. Lobisevad palju. Ja, aga aru ei saa mitte midagi. Aru ei saa see tõttu, et pole süsteemi. Ei oska mõtelda. Ja küsimus ongi sellest, kuidas moodi inimesed saavutaksid iseseisva mõtlemise võime. Seal hulgas siis orienteerumisvõime, otsustamisvõime, teostusvõime, seostamisvõime, kontrolli võime. Mis välja tuli, kuidas see oli? See tähendab edasi sidestavad ja tagasi sidestavad oma tegevuse ja vastutavad selle eest, mis kokkuvõttes välja tuli. Vastutavad ka selle eest, mis on jätsid tegemata, ehkki oleks pead tegema. Ja siis hakkab see olema võimekus, millele tänu mitte ainult siis ei tegutse, vaid saavutab. Ja jõuab ka, mitte ainult, me saame siis sel juhul rääkida, mitte sellest, kuidas vältida vaesumist, vaid kuidas saavutada jõukus. Selles on küsimus. Selles on küsimus just. Ja samamoodi ei hakka pikemalt lahti võtma, aga on siin teine süsteem ja see on tegevussüsteem, milles on kõik tegevused. Ja see on vajalik selleks, et ja, see just... Ja sama asi, kui siin on, on mängimine, on see, mis algab, eks ole. Aga see jutte, see ole, mängimine on väikse lapse töö, see pole kellegi jutt. Töö on hoopis teine tegevus ja mängimine, mängimisel pole produkti. Mängib tegevus ise on eesmärgis, aga siin on tuleb loomine ja subjekti arengumehanismiks on looming, mitte õppimine, vaid looming. Mida rohkem kogu elus, mida rohkem on ruumi loominguks, seda rohkem on ruumi arenguks. Aga loomingu eelduseks on vabadus ja iseseisvus ja vabaduse kasutamise eelduseks on kord ja korra austus. Kui korda ei ole, on korra lagedus ja pole midagi võimalik. Ja niimoodi tulevad nüüd kõik teised tegevused. Igal tegevus on oma eripära ja kõik nad seonduvad, kus juures huvitav ja tõeliselt raske on see, et iga tegevus sisaldab pisut kõiki teisi tegevusi. Nii nagu eelmiselgi korral. Täpselt sama asi. Sama, see on loodus ühiskonna seadus. Suur aitäh nende selle kevadiste loengute eest ja jääme lootma, et kohtume sügisel, et siis juba rääkida, miks näiteks ei ole mängimine väikese inimese töö. Annaks õnne, et tuleks tervis, aitäh! Aitäh!